Faithful no dey prank me. Faithful no dey prank me. Guys, I say make I come tell una say Faithful don start again. Faithful don carry that im nonsense prank wey make me destroy her phone start come again. Faithful don carry that her nonsense prank come again. This time around, I no go take am lightly with her o. I never still buy her phone wey I scatter when he prank me the first one. He don dey prank me again. For those of you wey no watch the video, watch the video first. Good morning, good afternoon, depending on where you're watching from. Please, your girl be Marvel. Guys, you guys saw the video my boyfriend did yesterday. Me and my boyfriend did yesterday. He forgive me. So show them my boyfriend and his brother Wisdom is outside. So they're outside. I don't know what they're discussing. So me now, I just want to go and scatter their discussion. Him and his brother. It have been to the extent that they are sitting down outside and discussing. They are no more inside discussing again. So now I want to give him a little prank. This prank, I don't know how he's going to feel, oh, but I just want to see his reaction. Follow me. Baby, good morning. Good morning, sir. What are you doing outside? What type of discussing that people cannot discuss it inside? Eh? What type of discussing that people cannot discuss it inside? Me and Wisdom, my brother, discuss now. Say you dey do something inside now. Okay, now I've gotten to the extent now you're not discussing outside. Abi, am I not part of the family? No vex o, you are not part of our family. I did not understand. Our background, like our side. No. Did I put your mouth here? No, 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 no. I have the right to have a secret conversation with my brother. Abeg, you share the comment section. Let's go inside. Calm down. Let's go inside. Now stand up. Wait, wait, wait. Stop now. What is it? Now let's go inside. You can't see person dey talk to them now. Ah, calm down. You dey talk. When you finish, you dey come. Which time you finish? I was not talking to you, so comot your mouth outside. Oga, come, let's go inside. Let's go inside now. I don't like this thing. Wetin dey worry you? See, I don't like that nonsense. So let's go inside. If that your juju, e no go work. No, no, no. You want to make him stand up here as how? Just immediately make him just. How you want make the thing happen? You want charm am as you dey do as normal. Abeg, respect yourself o. You no dey do that. How you go tell woman make I was not talking to you. How can you tell a guy to just stand up and follow you like that? If you dey vex for me, eh? This talk now, you don't put your mouth here. I'm talking to my boyfriend and not you. So shut up your mouth when I'm talking. Shey you dey hear me? Shut up your mouth when I'm talking to my boyfriend. Don't you interpret. Don't even put your mouth there. I don't just know what. I'm just calm. I You're just calm. You just dey there. If na me, Wisdom of yesterday, this way they talk and your hand for don go down. I just dey calm. Who be this one? Chai, God, I don suffer. Oji don make this boy brother be wetin I go call am, dey insult me. You no get regard, you no get respect. Be like say dem no teach you home training, ba? Eh? You no get home training, I think. Ask about our family. Just go ask about us. Una family, wetin una family be? You dey ask me? Yes. You dey ask me? You dey ask me now, wetin una family be now? If na Clever, then for just why one slap for that. Dem no even born that one well. Now I tell you say ask our family. Dem no even born that one wey dey answer Clever, wey she don dey disgrace una family. She dey talk say she carry. Okay, now wey you know who be our. She be that particular una family sef. I no even know how I wan take call the family. So una family just dey like all of una are very disgraceful human being. Clever now don carry, Clever now don carry belle. Dey put am for useless your head. Wetin dey carry belle? Why you go carry your own come put am my own head? Why you go open leg? You don start now. You don come outside now. Come dey start that your bad behavior. Una dey talk say Clever. So na this thing you carry for mind wey make me forgive you. No be just yesterday I forgive you. You don start again this morning. See, Wisdom, you talk this thing. Leave me alone. Be like say dey craze. Stop that. Na in charm wan, yes na. The charm wan work now. Make I you just now use my eye dey see. Stop now. I'm the only person inside the house. Let's go inside. I don't understand. I don't understand wetin I dey see. Me and my brother dey talk wetin dey worry you. Did you choose your brother over me? Come on, go. People talk this thing say this apology wey you apologize say you no for your mind. People talk am, no touch am. I go slap person pikin o. For my front, no touch this boy o. If I touch am, wetin you wan do? For my front, no. If I touch am, wetin you wan do? No dey. For my front, no try touch am o. You cannot dey touch me. Stop that thing. Come go talk with me. If I comot for road, you mo dey go inside. I go tell you. I go slap person pikin for this place o. Dey go inside. Wisdom, come sit down here. Wetin dey worry you? You enter inside, oga. Go inside. This thing na just yesterday I forgive you. Everybody dey tell me say make I no try forgive you. I don forgive you now. You don dey do that your nonsense. Come on, leave me alone. Sit down, make we talk wetin you dey talk. This thing na juju. I say boy enter inside. For you to dey talk this thing na juju. Abeg sit down, make we talk wetin. Yeah, who dey do Stop that thing na. Okay, na wetin dey worry you na? Stop na. You no fit slap this girl. If If you touch me for leg now, I'll slap you. Just try touch me now, make you see wetin go happen. You wan touch me as in wetin now? Just try touch me now. You wan touch me as in wetin now? Hold this way. Go inside. Just try touch me now. Come back again if you no dey fear. Oga, no dey fear any of una. Shey you dey drag? Who dey go inside? Who dey go? Who dey go inside? Just you just dey beat person for. You wan provoke me this morning, abi? Yes na. Faithful, you wan provoke me this morning, abi? See that woman no far o. You go hug am. I say, make dey go inside. I don't know wetin you and this your brother, this small pikin dey do. You no comot for road there, make dem no jam you there. Jam am, jam am, jam am, jam am there. Brother, jam am, jam am. I no, you no get wetin I dey use am dey do again. Jam am. This one na person. Jam her, abeg. Come jam am. Who you dey talk to? Who you dey? This guy wan use hand kill you there. See the word. See the word. So na this thing I forgive you for. Why will you be slapping me? So na this thing I forgive you for. Why will you be slapping me? Eh, Faithful. Eh? Why will you be slapping me? You go think say me and you now dey play now. Until when I go use something now break your head now. No, dey go inside. Wisdom talk this thing. I dey think say wisdom dey, wisdom, wisdom, wisdom. You try to. No, dey go inside. So na this thing I wan buy phone for. Na this thing. No, tell me, no, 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 just answer my question, no vex. Na this thing you wan buy phone for? Say you wan replace the phone wey she prank you. Baby, now. Let's be going inside. So na with this attitude I go take follow you dey go inside. Oh, yeah, sorry. My boo boo, let's go inside. Sorry. Sorry now. No, no vex, dey go, later you dey come. I go slap you. I was not talking to you. No touch. I go slap you. Na this one I go use wound you. Oh, sorry, baby. Dey go inside later. No. Dey go now. Dey come now. You don do now. Give us 2 minutes. No. Give us 2 minutes. Stress me. Wait, let us go. Let's see. Escort me. Dey go, dey go. Who carry you come out? Shut up. I dey talk with your senior brother. Shut up. Ah! Ah! I just dey cool. I just dey cool. Baby, it's a prank call. Baby, it was just a prank now. Which one be say na prank? I wanted to see if you're forgiving me. Stop that rubbish prank. You don start that your prank again now. Well, sorry, I just wanted to check if you. I just wanted to test you if you're forgiving me. This no be any prank. No be prank anything. Stop that rubbish o. So just cut better leaf, flog you. Na wetin first bring that But you're not forgiving me, really. Which one be I'm not forgiving you? This your nonsense as the way you start this morning. Abeg leave me. But why you people come outside and come outside and be discussing? Which kind of discussion is this one? I don't like this thing you're doing. No, which kind of discussion is this discussing outside? Now it have reached like now inside discussing again. This one wey you involve something, because you suppose dey involve something wey for don break or make we dey drag another thing now. Abeg no dey do that prank with me o, abeg. I don tell you, abeg. Abeg dey go, no vex, we dey talk. No. We go, we dey talk. I will join you inside. No, let's go now. I will join you now. Let's go now. I will join you. I will join you. I will join you, yeah. I will join you now. Now, me tell you say I will join you. I'm just doing because of one thing, no. Abeg, no prank me this kind prank again. I don tell you, no dey use all this necessary unusual behavior from me. No dey like, I no dey like am. But this people are doing is not fair. People are coming outside to discuss that thing. Dey go, don't worry, we dey come. You dey talk man to man. Wetin, we don't need woman. Besides, it's about our family something. It doesn't concern you. Shut up now. It doesn't put Clara for my talk again. It doesn't concern you. We dey talk our family. Clara don go carry belle say na you see nation give you. Thunder go fire her. You, why? Are you the thunder go follow fire since? Dey go now. You know where you accuse me nko? Let us be going. Why not accuse you? All of una girls, una just, una no even just get better future. As your sister no get better future. Na she wan spoil. Na she wan spoil everybody career. Na only her own she go spoil. That belle go soon comot. That pikin go comot from her belle. You don't know your belle again.